Muli bwanji nonse? Ine sindili bwinotu. Nde muziwa chani? SKC panopa ndi spirit. Tamvanatu eti? Spirit ya SKC ili mwa tonsefe. Akati osaopa mu Chizungu, do not fear it. Ngati uli Mkhristu, in the Bible, even the Bible says fear not. Sichoncho? Muchichewa osatani? Osafowoka. It's also a biblical concept. M'Bible muja osafowoka, there's no food for a lazy man. Sichoncho? Osatopa. Bible kandi Korani, even though akati iwe suma, you're not religious, ndiwe wa science, but concept yokuti osafowoka, it is still important. Sichoncho eti? Now UTM, ambiri inu mona ngati UTM ndi chipani. Tamvanatu eti? UTM si chipani. SKC, timveserane, pa dziko lapansi pano pakhala anthu ambirimbiri. Ku Malawi so takhala ndi anthu ambirimbiri osiyanasiyana. Tamvanatu eti? Komano none of us imagine kuti SKC would go like that. Sichoncho eti? Now, do you know SKC amapemphera kwambiri? Munaona eti? Corona ija munayiona eti? Meaning kuti God allowed it. Sichoncho? God has got the final say. Sichoncho eti? Now God allowed kuti ifeyo kati timapemphera, SKC prays, komano God has allowed kuti SKC should leave us. Tamvanatu eti? Which means now SKC is an idea. Tamvanatu eti? UTM is just an idea. SKC is just, so you ife so so ano ku Malawi kuli zipani. Mwamvana eti? Ku Malawi kuli zipani, tikhoza kuzitchula. Kuyambira lero UTM sichani? UTM is cha alipo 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 ana anachionapo chipani china chake chidusolo chikugona pena pake, chikumwa pena pake? Titonse eti? UTM is cha SKC is cha. Now my dear, amakhala kutiko? Amakhala mutimo? Alipo alibe mutu apa? UTM ili kutiko? SKC ali kutiko? Ndine mfano utani? Ndine mfano utani? Iwe ni mfano utani? Osaopa, osafoka. Now muziwa chani? Tonsefe, kati pa family kwathu, kati mu community, kaya ndiwe student ku skulu, kaya umagwira ntchito mboma, kaya ndi ku NGO, kaya umapanga business, osatani? Osaopa, osatopa. Sichoncho? So in memory of SKC, 10 ma candles athu, let's light it up. Candles, candles in the air, candles in the air. Let's light it up. Candles in the air. Osafoka. Ine ndine mfana otani? Iwe ndi mfana otani? Ambuye Mulungu, kumwambako muliko, ndipo pamene taunjikana pano muliponso. Mumamva mapemphero a anthu. Lero imvani mapemphero a anthu anu amene ali apawa. Apemphera, alira nthawi yayitali. Amasuleni ndi kuwachotsa mu ukapolo wa Satana. Dziko limene munapatsa kuti ndi lawo, lero akusandukamo akapolo. Tichotsereni ululu, tichotsereni nkhawa, tichotsereni mantha, chifukwa inu ndi amene munatipatsa dziko lino la Malawi. Sife amphawi, sife akapolo a munthu wina aliyense, koma ndife anthu anu amene munatilenga mchifanizo chanu. Mutipatsa dziko lino la Malawi kuti tizisangalalamo. Chotsani nkhawa pa mtundu wa Malawi, imvani mapemphero wawo. Lero tikuliperekanso dziko lino la Malawi m'manja mwanu, kuti mapemphero, kulira, kusala kumene wachita mtundu wa Malawi, inu nokha muyankhe mapemphero amenewo. Pamene tikumaliza pano, ndibwereze mawu onena kuti ngakhale mdima ungakule chotani, kucha ndithu. Ngakhale tingaone zowawa zotani, ulemerero ukubwera. Inu nonse muli apa, musaope, musafowoke, mukhale chikhulupiriro, chifukwa zonse zimene zikuchitika lero, kumwambako analemba kale kuti kuno ku Malawi tsiku la lero tidzakhala pa Gymkhana Club. Ndipo chifukwa tonsefe timayimirira mbendera iyi, lero tonse tikunena kuti chifukwa cha mbendera iyi, Mmalawi muno mukhalanso mtendere. Mmalawi muno sitiopa, ndipo ngati titafe, titafa chifukwa cha mbendera imeneyi. Sitikukuopani, sitifoka, ndife Amalawi, anatilenga ndi Mulungu. Mbendera yathu ndi imeneyi. Kulaliseni nonse. Ku Malawi kusintha, musaope, musakayike. Zikomo kwambiri. For the love of SKC, Mulungu amudalitse, Mulungu amulandire. But SKC is now an idea born on your mind, born on my mind. Tamvanatu eti? We want change now. We want change now. Wow. Now. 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 Wow. We want to tell Malawians that SKC has trained us and nobody is going to stop us, and we are going to achieve the mission which he was preaching to us. We are not going to fear anybody. We will not be afraid with anyone. But what we are just urging you, let's everyone become a pioneer, should champion for the campaign of SKC mission. Thank you very much. May God bless Malawi. Viva SKC, viva! Viva SKC, viva! Viva Malawi, viva! Viva Malawi, viva! Viva UTM, viva! Viva UTM, viva! Viva UTM, viva! Viva Saulos Chilima, viva! Viva Comrade Saulos Chilima, viva! Viva Fredokiss, viva! Viva Naponjawala, viva! Viva Mele Chilima, viva!